Orèng sè bisa menyerap kandungan Al-Qur'an nèka ta' èsèksa dâpa' ka kobhurân. Bahkan tèra' Qur'an nèka dhâddhi nur dâpa' ka kobhurân, dhâddhi cahaya dâpa' ka barzah, dhâddhi cahaya dâpa' ka akhèrat Al-Qur'an nèka. Karna ghânèka bâdâ Allah, bâdâ Rasulullah, Qur'an èpalèbât dâri Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bâdâ Allah, bâdâ malaèkat Jibril, bâdâ malaèkat-malaèkat. Qur'an sadhâjâ lèbât atèna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi terros ghu'-ghângghu' maca Al-Qur'an. Jhâ' sampè' lebbi bânnya' maca juz'an ètèmbhâng Al-Qur'an è bulân Ramadan nèka. Nèka bulân powasa, bulân Al-Qur'an. Jhâ' sampè' lebbi bânnya' maca hizib-hizib ètèmbhâng Al-Qur'an. Mon è bulân Ramadan.